Бу айанныы сылдьаммын биири хайаатым. Короче, дэрби утуктаан хаста да суолга утуйа сыстым. Тоҕо диэтэргин таах олороҕун, урууллуур эрэ олороҕун дии. Круиз контроль холбуйаҕын уонна массыынаҥ баран иһэр, баран иһэр. Эн бу биир кэм уруулгун тутан олороҕун диэбит. Ол олорон бу хараҕым аһылла турар. Абыллан иһэр. Хаста да блин утуйа сыстым диэн. Үтүө күннээн сахам дьоно биһиги Ибуновтар диэн саха ыалын YouTube каналын көрөр дьоҥҥо барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн буоллаҕына от ыйын үһүс күнэ. Сөп. Сарсын Америкаҕа туох буолар манна? Көҥүл көҥүл күнэ диэн буолар диэн буолар да? Көҥүлү ылбыт күн диэн курдук. День независимости нуччалыы. Ол күн буолар, онно баар көрүөхпүт, астын баар салютка сылдьыахпыт. Көрүөхпүт. Иннэ аадьы көрө олоруҥ бу манна кэннигэр видеоҕа онон ааһар дьоннору. Хайда эрэ былыргы баа таҥастаах дьоннор ааһаллар, ити буоллаҕына ортодоксальнай еврейдэрэ дьаллар. Реально былыргы оннук олохтон кэлэ хаалбыт дьоннор курдук таҥналлар эбит. Сөп. Оннооттон туох видео буолар идея бу. Бу видео просто это бүгүн буолаан мин туохха барыахтаахпын. Ыраах дэриэбинэҕэ 100 миля. Ол ата буоллаҕына где-то 200 тахса километр буолуо 200 километр эбитэ Сөп. Ол онно бу еврейдэри дьэбин. Сайылыкка көһөллөр эбит кинилэр. Сайын куораттан онно ойуур быыһыгар маннык туора туох диэххэ лааҕыр дуу туох диэбит курдук оннукка көһөллөр эбит. Сөп, олору мин көһөртүүн бу нэдиэлэни быһа почти көһөрдүм. Хаста ыалыйдым. Биир холобура рейс кыччаабыта 400 доллар буолар эбит сыаната. 400 доллар. Уонна оттон хайдах диэххэ Дьэ онон ол туһунан устуом кыратык баҕар бу. Баҕар блог курдук оҥорон таһааран диэммин. Онон если что, то көрөхтүм маамыха көрөөрүҥ. Суол устуом. Ол дьону скорее устубатым буолуо. Тоҕо этэргин көҥүллэммэт кинилэргэ видеонан устуу. Ол иһин уоран баҕар уһуллахпына диэбит курдук дии. Чэ көрүөхпүт. Так, били ылыахтаах дьонум дьиэтигэр кэллим аадырыстарыгар. Уонна көрөн видео турар дьикии. Итинник дьоннору таһабын. Так, бу манна тохтуубун. Уонна бу онтон бу дьиэттэн тахсаллар булаа дии. Онтон айаным туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха 100 миль бу Нью-Йорк куораттан. Ол буоллаҕына айана айаммар икки аҥаар ыйын чаас курдук барар. Тоҕо икки аҥаар чаас диэ ол онтон балтараа чааһа барыта бу аҥардас Нью-Йорк иһиттэн тахсан барыыта. Нью-Йорк куораттан тахсан барыы. Балтараа чаас барар буо. Жесткай пробкалардаах айан олох туох баар Куорат улахан баар били элбэх баа киһи олорор буоллаа дии. Ол иһин балтараа чааһыттыы айаннаан пробкаҕа туран Нью-Йорктан тахсан баран биир чааһын биир чааһынан уже ол туохха тиийэбин куорат дэриэбинэҕэ. Оннук уонна бу массыына кэннэ барыта сээкэй буолар. Сээкэйдэрин тиэйэллэр били таҥастара, хаптара диэн иһиттэрэ-хомуостара кондиционердарын кытта илдьэ бараллар. Сөп уонна бэйэлэрэ олороллор манна. Массыынам ыйааһына жесткай буолар. Хайаларда айын маннык сыырдардаах айын баас сир үөһээ батах саһаннаах айын жестко бензин үрэр. Бензиммит буоллаҕына сыаната билигин билигин куттан кэллим 4 доллар 69-ка кутуннум. Бензин сыаната түспүтэ. Ити буоллаҕына Байден били президент хайаабыта. Бензин сыаната үрдүгүн иһин бензинтэн били акциз иһин отменяйдаабыта үс ыйга. Пока үс ыйга онтон көрүөхпүт дииритээҕэ дии. Бу маннык курдук толору сээкэй тиэйэн бараллар. Бу турар буоллаа дии туохтара кондиционердара. Түннүккэ угаҕын бу кондиционеры уонна ханна баар илдьэ сылдьаҕын, соһо сылдьаҕын. Саха сиригэр маннык кондиционер наада эбит. Чэпчэки соҕус буолуохтаах дьиҥэр. Но били курс, сымыйа курс долларыттан сылтаан билбэтим ээ. Маннык. Үлэлиир массыынан бу турар. Маннык микроавтобуһунан дьабы. Ford Transit диэн. Иннитэ маннык. Онно кэннэ дьиҥэр 14 миэстэлээх. Ону кэннээҥҥи кирээт сиденьелара туура эспиппит что битиһээкэй батарын курдук. Онно билигин хас биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ пассажир тиэйиэхпин сөп уонна эбии. Арба Америка капитализм дии барыта хаччы быһаарар диэбит диэбит Ол иһин манна любой хамсаныы движение барыта хаччыга эрэ курдук сөп. Олору мин бу билигин олоробун дии массыынаҕа. Кэтэспитим икки чаас буолла, ол аата ол икки чааһым чаас, чааспын бу клиеннэр эбии төлүүллэр. Биир чааһым буоллаҕына 30 доллар. Сөп, биир чааһа 30 доллар, ол аата икки чаас кэтэстим, 60 доллар уже баар. Таах олороорон бу, аһыы-аһыы олороорон диэбит курдук. Сөп. Онтон өссө өссө өр кэтэстэхпинэ, үһүс чаастарын баар кэтэһэн эрдэхтэринэ, уже тоҕуһун доллар буолар. Уонна плюс ол таһынан били айаннарын сыанатын төлүүлэр буоллаа дии. Онон аны баран иһэрин хас биирдии остановка 5 доллар. Ону бу билигин аҕай оҕолорун илдьэн кэллим манна чугастыы автобусная остановкаҕа. Онно аата 5 доллар эбиллэр. Инник курдук барыта хаччы. Онон үчүгэй. Таах били бириэмэҕэ барыылар боппулаан хаччыга барыы буоллаан дии. Онон үчүгэй баайы. Били үлэ уопсайынан манна чааһынан төлөнөр дии. Почасовой оплата труда диэнэ. Сөп. 30 доллар в час диэн аата олох үрдүк хамнас диэххэ сөп. Обычно минимальный Нью-Йоркка 15 доллар быһыылаах. Инник курдук. Так, бастакы адреспар кэллим, били дьоммун аҕаллым. Онно ханна эрэ онно кемпингныыллар да хайыылар да быһыылаах. Ыһыах ыһыах курдук. Үс хатын курдук короче онно массыына бөҕөтө онно суолга пробка диэбит курдук. Маннык сир бу. Оннук. Кэтэһэн олоробун эмиэ биир чаас курдук кэтэһэрим буолуо эмиэ 30 доллар биир чааһым. Олоро кыракый били мобильный mobile house диэбит курдук мобильнай дьиэ курдук быһыылаах дии. Дуу или хайдах хайдах аны курдук көстөр. Но онно олороллор эбит дьоннор. Ойуур саҕатыгар дии. Чего? Бу маннык дэриэбинэлэр көрүҥ баша алаас курдук олороллор. Тэйиччи-тэйиччи олороллор диэбит курдук. Бу турар биир дьиэ. Онтон ата наһаа да алаас буолбатар дии. Оннун кыратык умуннаатым буола. Ити икки дьиэ турар эбит. Онтон ох дии уонна дьиэ. Ойуур быыһыгар олороллор. Ол турар быһылааҕый үһүс дьиэ. Ваш көрүҥүтүй маннык айылҕа диэбит курдук. Вау! Маннык иргэ олоруохпун эппин да. Туох да тыас-уус суох. Өссө бу суолтан тэйиччи олорор буоллахха Вообще туох да тыаһаабат буоллаҕай. Уу чуумпу. Ойуур быыһыгар. Дьэ, бэйти дьоммун илдьэн бүтэн мин дьиэм диэки айаннаатым, Нью-Йорк диэки. Уопсайа буоллаҕына 645. Сайдым ити дьонтон. 645 доллар. Түөрт түөрт аҥаар чаас кэтэһиилээх буоллаҕа дии. Ол оннукпун барытын төлөөтүлэр эмиэ эбии диэбит курдук. 645 доллар. Рубльга таһаарымаҥ лучше биир күннээҕи итинник хамнас диэбит курдук. Рубльга лучше таһаарымаҥ. Олох үчүгэй баҕайы хайдара киһи кута өрө тохтуур баҕайы диэбит курдук. Уонна туга баара хатыҥнар иин бэйүнэн тураллар бэс мас иин диэбит курдук. Хайдара били биһи диэки майгыннаан ылар иин. Бу Нью-Йорк штатын хоту өттө. Нью-Йорк куорат бэйэтэ соҕуруу сытар буоллаҕа дии штат иһигэр. Окурмут ферма турар бар. Ферма. Инник олороллор дьэ. Дэриэбинэҕэ бу маннык суоллара көрүҥ бу. Хой баһыгар диэбит түҥкүтэх дэриэбинэ. Уонна суоллара аж чаһыы курдук. Маннык улахан үчүгэй дьиэлэргэ олороллор эбит. Тоҕо суоллара манныгый? Даже түҥкүтэх дэриэбинэлэргэ. Дэриэбинэ да утах буоллаҕа бу хайдах диэххэ сөбүй дьиктээпиккэ ыла били сайылыгынан олоруу буоллаҕа дии. Олор иккэрдилэрэ маннык үчүгэй суоллаахтар. Дьэ бу дьиэ дэриэбинэ диэбит курдук бу кэллэ быһыылаах сөп. Маннык курдук дьиэлэр. Көрүҥ. Барбекю иһин сыта кэлэр, били шашлык иһин диэбит курдук кэлэр. Бу билигин американецтар бырааһынньыктаан уже саҕалыы дьалар буолла ити туохха. Туохтара этэй? День независимости. Сорох дьиэлэр эргэ баайалар иһин диэбит курдук эбит дии. Олох атак былыргы дэриэбинэ быһыылаах. Вау! Чего? Онно хайа турар эбит мыраан курдук примерно. На светофоре поверните направо на дорогу South Main Street. Ага. Арба маннык заправка баар эбит Америкаҕа. Болеро диэн. Бэйэм курдук ааттаах почти. Туораатыбыт. Через 13 миль поверните налево для въезда на магистрали Y17 East. Көрүн дьэ. Церковтаахтар эбит булгуччу. Ол турар Киинэ устун айаннаан иһэр курдук хандар ханаабар. Вау. Уютно и спокойно баар дэриэбинэ манна олороллор эбит дьоннор. Улахан куоракка киһи ылайар айыы ылайар. Елка чего-то айаннаан испитим пробка буолаалла дии. Сүүрбэччэ мүнүүтэ пробка Араската авария буолбут быһыылаах. Маннык суолга уонна пробка оһох буолааччы обычно. Авария эрэ буоллаҕына. Киэһэрэн эрэр халлааммыт Чугаайы күн киирэн эрэр онно кэннибэр. Айаннаан иһэн устуохпун баара онно түргэн атайыннык буолан хадыһарахтаах баҕайы диэбит курдук. Скорай иһэр, араас улахан авария буолбут быһыылаах. Ол иһэр скорай. Астаан иһэр. Аа дьонно тиийдэхпинэ устуоҕум эрэ, туох аварията буолбут эбит буоллар. Ханна эрэ ол суол таһыгар дьиэ турар эбит дии. Быраҕыллыбыт дьиэ быһыылаах араас. Быраҕыллыбыт дьиэ буолна эбит да. Үчүгэй баа көрүҥнээх маннык дьиэлэр сөп таах тураллар. Ону барытын ылан хайыахха сөп диэччилэр дии. Күнтэн эрэ истибитим ээ. Дьиэҕэ киирэн олороҕун уонна хас эрэ сыл олордоххуна эйиэнэ буолар диэн этий. Оннук гыныахха баар эбит дии. Ойоҕоско ити суол кытыытыгар хайалар иһин бааллар. Өссө үчүгэй хайалар бааллар, ону кыайан устубатым диэти. Уонна тугу кэпсиэхпин сөбүй бу айаннаан иһэммин? Бу айаннаан иһэммин буоллаҕына тугу кэпсиэхпин баҕарабын? Кырдьык боппуруостарга эппиэттиирим дуу? Итиннэ ютубка ыйыппыттар аҕай этэ дьоннор ону маны. Кимнээххитий туоххутуй диэн инстаграмҥа көрбөт дьоннор бааллар быһыылаах. Ютуб эмиэ туспа туох быһыылаах оннук эйгэ диэбит курдук дии. Аҥардас ютуберы көрөр дьоннор бааллар буоллаа инстаграмы көрбөккө диэбит курдук. Ол иһин биһиги буоллаҕына биһиги бу көһөн кэлбиппит биир сыл буолара чугаһаата. Былырыын үһүбэ биир сыллаахха туохха көһөн кэлбиппит август бүтүүтэ Америкаҕа. Аны туран үс оҕолоохпут, бэйэбит буола Бүлүү бөлөхтөн сылдьабыт. Мин буоллаҕына Бүлүү Тыымпытыттан сылдьабын, кэргэним Люда туохха туохтан төрүттээх Ньурба Маалыкайа. Люда кэргэним бэйэтэ эмиэ страницалаах арба ютубка блогер инстаграмҥа 10 000 подписчиктаах быһыылаах киһиргэххин буолуо кэргэним блогер диэх Всё уонна үс оҕолоохпут улахан оҕобут 15 саастаах иккис уолбут 13 уонна кыра кыракый уолбут буоллаҕына биир балтараа балтараа сааһын ааста сөп уонна Сөбүй манна олохсуйардыы кэлбиппит оттон бу дойдуга пока временно эти Нью-Йоркка барбыт Нью-Йорк штата Нью-Йорк куоратыгар Бруклин диэҥҥэ олоробут сөп уонна ити Нью-Йоркка на первое время диэн кэлбиппит дьиҥэ хаһан даҕаны Нью-Йоркка олоруохпут диэн мечтадаабатахпыт санаабын да көрбөтөхпүт дии пока аннык олоробут оттон Америкаҕа старт тыырга оттон Нью-Йорк Бруклин диэххэ дии более туох оҕус диэн удобнай оҕус буолаа дии нууччалыы саҥарар дьон элбэх бастакы кэлбит дьон нууччалыы саҥарар дьонтон үлэ көрдүүгүн иһин диэбит курдук сөп на кеш үлэ көрдүүгүн иһин на кеш диэн аата наличканнан онно улахан куорат буолаа дии Нью-Йорк ты чё аан дойду столицата диэбит курдук буолаа дии уонча миллион киһи олорор Ээ, уонча сыһыат дии, уонча миллион бутах. 18 миллион дуу. Чэ, короче, элбэх баа киһи олорор. Үлэ буларга чэпчэки, уонна туох-тугга үлэ буларга чэпчэки, дьиэ буларга эмиэ чэпчэки, но сыаната, конечно, ыарахан эбит Нью-Йорк. Всё, онтон постепенно оннубутун буллахпытына диэбит курдук дии атын штатка улууска диэстим дии наар улууска диибин манна атын штаттары оннук курдук баттаха бэрэ улуус курдук атын штатка көһөр буланнаахпыт оттон ханнык штатын таларбыт пока биллибэт үөрэтэн көрөн хайаан баран талыахпыт Бехон бу континеҥҥа диэн бу Северная Америка континеныгар Бехон штат баар аҥардас дии уонна биэс штат атын-атын островтарга аймалар буолай Аляска, Гавайи диэбит курдук. Ону көрүөхпүт хайдаара тымныы кыһыннаах эргэ олоруохпун баҕарбат курдукпун даҕаны сайыныгар били южная южный диэн ханныгый илин диэн буолар илин э соҕурууҥҥу штаттарга аһара тиийэбит билигин көрдөххө төрдөн 5 градус стабильно күн аайы түүн төрдөн градус диэбит курдук плюс айкада этти да ок жестко идиитэ то бу Нью-Йорк кыһына когда тоҥмуппут аҕай бастаан бу баҕар бастакы ылбыт иһин буолан буолуо били таҥаспыт иһин хаппыт чараас иһин баҕа таҥас буолуо баҕар бэрпинчэ или баһаҥа кэлбит киһи били Опсанан маннык мин билэбин уже бэйэбинэн биллэҕим дии. Баҕар бэйэлэр эрэ буолуо бэппин. Хайыыр буолаан атын дойдуга тиийдэххинэ киһи хайда эрэ оннук атыннык сылдьар буоллаҕыҥ дии. Дойдуга сылдьар курдук буолтаххын. Ол иһин хайда эрэ оннук тоҥор курдуккун диэн курдук кыһын. Тоҥо сылдьаҕын. Сөп. Дьиҥэр буоллаҕына плюс 7 градуса күнүс плюс 5 иһин. Биирдэ эмит тымныйар аҕыйахта хаар түһэр диэбит курдук бүттэ уонна. Нью-Йорк бу сайына дьаһаҥардыы итийэн эрэр отуттан 30 градусча буола тураллар бу күннэргэ. От ыйа саҕаланнаҕа дии. Оттон манна от ыйа диэн уже ааттыыр сыыһа диэн санаатым сөп. Тоҕо дэргин атын буолла, атын дойду буолла. Ол иһин июль диир буолла. Июль диэхпит. Нууччалыы хаҥарыахпыт. Саап уонна Уонна тугу кэпсиэхпиний? Хотой дьон туох дьон? Аайыс дьон. Сөп. Уонна тугу кэпсиэххэ Сылбыт сыл буоларбыт чугаһаан эрэр. Бастакы күһүммүтүн көрсүбүппүт. Ман ити Нью-Йоркка бастакы кыһыммытын көрсүбүппүт. Саҥа дьыллаабыппыт сахалар табаарыстарбытын кытта. Онтон саас көрсүбүппүт. Онно бу сайыны көрсө сылдьабыт. Үчүгэй баҕайы хайда эрэ эрдэттэн апрель ыйтан диэбит курдук сайын курдук буолар эбит. Онон сайыҥҥы кэм өр буолар эбит манна сентябрьга дылы холобура. Апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь. Алта ый сайын. Ол иһин улитокка саабаккын иҥҥэ курдук. Үчүгэй баҕайы хайда эрэ. Сөбүлээтим ээ. Кыһын кыһын үс эрэ ый олоннор манна. Сөп. Ол улахан ДТП буолбут быһыылаах. Айаннаан иһэбит, иһэбит, пока көстүбэт пробка бүтэрэ биллибэт. Уонна да халгы кэпсиир буоллахха, маннык курдук ити ютубка көрдүм сөп. Инстаграмын көрөр дьоннор билэллэр биһиэтин сөп. Онто ити инстаграммытыгар ол иһин подпискаланаарыҥ эрэ хата инстаграммытын билбэт дьоннор кэргэммэр особенно хайыахтын наада, подпискаланыахтын наада, тоҕо тоҕо этэр кини туох бар күннээҕи олохпут иһин барыта онно көстөр. Инстаграмҥа историһыгар Сөп, ону туох диэхпин баҕарабын. Инстаграмҥа аһаа подпискаланыҥ. Онтон миэхэ эмиэ бар подпискаланаарыҥ. Мин аҕыйах туохтаахпын, подписчиктаахпын. Сөп. Аа, туох диэн этээҕин бутун ити. Ютубка билбэт дьоннор суруйаллар маннык типа туох иҥниэбиттэр этэ. Бу на какие шиши олороҕутуй диye куда Америкаҕа. Ону оннук киһи анаабыттар быһыылаах. Хайдара били ба тойоттор ин оҕолоро тиийэннэр кэһэн тиийэн олороллор быһыылаах баттайын диэн санаабыт буолуохтарын сөп. Оннук суруйар дьоннор. Ону этиэхпин баарам. Биһи туох да хаччыын уоран кэлбит дьон буолбатахпыт манна. Төрөппүттэрбит онно бюджет оборон сиэппаттар. Биһи боростой дьоммут. Боростой дьон баар дии, саха дьоно, дэриэбинэ дьоно. Биһиги оннук дьоннорбут. Сөп. Туох даҕаны баай да туох да буолбатахпыт биһиги. Иһи боростой дьон бааргыт холобура көрөҕүт биһигитин эһи курдук дьоннорбут биһиги. Сөп. Онон туох да туохпут суох. Сөп. Туохха баар курдук страшного дьиэ турар дии. Ужастаах киинэлэргэ били Техасская резня бензопилой диэн курдук. Явно дии да. Маньяктар Так, кэннибэр күн киирэн эрэр быһыылаах. Үчүгэй көстүү буолан ааста. Пробка бүтэн бу айаннаан аҕай иһэбит дьэ. Туох эрэ баһаар буолбут дуу, туох эрэ буолбут дии. Үрдээх буруо тахса аҕай турар. Хап-хара буруо дии. Маннык дьэ күн киирэн эрэр, киирдэ даҕаны быһыылаах уже. Дэриэбинэ. Суол кытыытыгар турар дэриэбинэлэр Сэттэ күөл суола диэбит курдук туох ааттаах инник баатырдаахтар эбит бу Америка туохтара куораттара ин диэбит курдук барыта били ханна эмэ хахалыы баар орто күөл ин диэ баай курдук дириҥ ин диэ курдук биһиэхэ ханнык ааттаахтарбыт да күөллэр биитии Нью-Йоркка чугаһаатым, бу Нью-Джерси өттүгэр сылдьабын. Билигин буолан онно заправкаҕа баран иһэбин. Нью-Джерси өттүгэр заправкаланан бараммын туоруом. Өрүс, өрүс баар иннэ Хадсон Ривер диэн ону туоруохтаахпын. Нью-Йорк диэн. Манхэттен көстөр ити. Бу Джерси Сити мин сылдьар сирим. Олор диэки Бруклин бар онно хараҥалаан. Тоннель устун айаннаан иһэбин бу Джерси өттүттэн Нью-Йорк Манхэттен диэки туораан иһэбин. Өрүс аннынан барар тоннель. Жестко батта дии. Онно үөһээ уу сытар. Ону и онно көтүтэн иһэбит. Бу маннык туннель хас да баар бу Нью-Йорк куоракка. Биир, икки, үс, үс, түөрт. Түөрт тоннель баарын билэбин дьэ мин лично. Дьэ, киэһэ хас буолла? Уону ааста. Бүгүн баас жестко ыһыктым дии. Бруклиҥҥа кэллим. Онно дьиэбэр чугаһаатым сотору тиийиэм. Тыктааһы барда. Так, үтүө күнүнэн ити бэҕэһээҥҥи блогум халгытын устар буоллум бүгүн эмиэ. Ол санан тугу хайдах үлэлиирбин ити хайыхым баара онно кырдык чувствуйдургу курдук дии. Бүгүн буоллаҕына биир заказтаахпын, 12 чааска барыахтаахпын онно соҕотох чочуна дьөрүһүбүн. Онтукам буоллаҕына туох минивэн наада диэбит этэ кыра массыына, ол иһин минивэн кыра массыынанан барабын бүгүн. Минивэнынан. Ол массыынаны баҕар устуоҕум эмиэ оттон ханнык массыына эбитэ буоллар. Дьэ били бүгүҥҥү заказпын илдьэн баран, ээ аҕалан бараммын бараан Төптөрү Нью-Йоркка бараары олоробун. Ол турар. Нью-Йорк 82 миля. Сөп. Уонна эмиэ манна кыракый дэриэбинэ. Заправка турар манна. Ситко диэн дуу, туох диэн дуу. Аа, массыынабын көрдөрүөм билигин. Хадда массыына баран иһип. Уонна Kia Sedona диэн эбит. Минивэн. Минивэн. Кэннэ буоллаан маннык сиденьелара барыта түһэ киирэ алаллар онно. Бу иннигэр баран тураллар диэбитим. Kia Sedona. Бу буоллаҕына Флоридскай номер дии. Florida myflorida.com диэн суруктаах Sunshine State диэн. Солнечный штат диэн. Все. Уонна Уонна билигин. Аа-дьуо дьиэлиэм. Дэриэбинэлэргэ эн тохтуу-тохтуу барбыт киһи кыратык уста-уста диэбит курдук. Аара баран иһэн ханнык эрэ дэриэбинэ баар эбит, Middletown диэн быһыылаах сөп. Онно Walmart парковкатыгар киирэн мин аһыы олоробун. Фрукта, овощи. Онно утуктаатым, жестко утуктаатым. Хараҕым сабылла турар, дайыннаан иһэммин. Ваши хайдах дальнобойщиктыылар эҥин буолар ити. Реально баран иһэммин хараҕым сабыллаалар. Онтон эмиэ куттанаммын бу тохтоон олоробун дии. Утуйа түспүт киһи диибин аа. Аны бүгүн аатар бырааһынньык дии. Онно тиийиэхпин наада буоллаҕа ол иһин утуйарым да оҕолору. Ыт атаҕа диэн манна этэллэр буоллаҕа дии. Короче, көлүөһэм тыына тахса хаалбыт этэ. Ол күннээн көлүөһэм. Ону заправкаҕа кэлпэр эппитэ дьээдьэ. Заправка киһитэ көлүөһэҥ тэстибит диэн. Ону кэлэммин үрдэрэр бу баар буоллаҕа дии. Ону бытаххай уган баран үрдэрэҕин. Ону үрдэрдим, онтон истибитим тахса турар эбит, ол тэстэ тэстэ аҕалбыт эбит. Ону аны туран Бүгүн төрдүс июль. Төрдүс 4 июля ол аата бырааһынньык Америкаҕа буолла дии. Ол иһин ханна да шиномонтаж үлэлээбэт диэтэ ол заправщик киһи. Блин, оччо хайыыны диэтим ону эттэҕэ дии. Били тэстибит сиригэр били килэйдээн мантугар угаллар батта. Оннук гыныахпын сөп диэтэ, аны кэтэһэҕин да диэтэ дии. Э, көлөһөҕүн уһул диэтэ. Көлөһөбүн уһуллум. Онтон оҥорон биэрдэ. Уонна билигин үрдэрэ, үрдэрэ сылдьабын бу. Аһылгына бүтэ хаалла ол аппарат. Кэтэһэн олоробун, өссө кыратык үрдэрээрибин. Илиим жестко хараара хаалла. Онно чаһыым буоллаҕына этэҥҥэ сэттэ буолла. Дьиэбэр тиийбит буолуохтаатым билигин. Чэ буоллун. Туох сыаҥкыный? Өтөйүм буол киһиэхэ. Эн суон буолар хайдах гыныам этэй диибин ол этэр. Таҥара барытын көрөр диэн диир. God to see everything in you. А так бэйэтэ туох мексиканец буолар. Аны билигин ирдэрэн баран барыам. Чэ буоллун елка туохха успейдаабатым салютка ханна эрэ онно-манна ыталлара иһиллэр. Ол гынан баран ханна да көстүбэт салют. Сөп. Мин а так билигин туохха баран эрэбин. Кэннинээҥҥи массыынам сиденьеларын олордо бардым. Икки кэннээҥҥи эрэ турбуппут ээ бу сөп оннукпун билигин төптөрү олордон биэриэхтээх. Биир туохха бардым автомастерга бардым короче. Сөп оннук курдук киэһэ 9 буолла. Көлөһөбүн үрдэрэн хайаан ремоннаан хайаан наҕайданан өр баайынан кэллим. Чэ буоллун. Чэ буоллун диэххэ наада эбит барытын. О, ура! Так, сиденье. Бу биир массыынаҕа сиденьеларда сылдьабыт. Онтон миэнэ ол турар. Онно олордуохпут. Ааскы манна устун уталааппыт барыта көстөр дуһугут. Көстүбэт быһалаахпыт елка. Чоулу. Салют это ыйбаата, онон манан ханна эрэ Оу! Вау! Бүттэ. Все, сиденьебин олордум бүтэммин дьиэлээн иһэбин. Кони Айленд диэн уулусса. Кони Айленд Авеню диэн. Салют бөҕөтө. Дьоннор бырааһынньыктыы аадьалар быһыылаах. Биһи пока не в тему сылдьар буоллахпыт дии, не в теме. Ол иһин хайаабат. Страдайдаабатым, салют көрбөтүм мин дии. Ол онно салют ыталлар, ол көстөр суолга. Видео көстөрө буолуо. Олох били биһи Саҥа дьылга туох да ыппыт салют Саха сиригэр Россияҕа ол курдук хайдары манна ыталлар эбит. Олох бары Оксе салют бары Олорор.